en kak iang sewese pwelken rongamwahu oh kasangamwahu nan deputy kan. Oh e patohwanda me pahn tiada kisin committee kei de chairman kei sang nan deputy kan pwe ren pwukoahki pwelken rongamwahu nan ehuehu deputy kan. Irail ko me chairman oh tiada, ire alehdi kupwuren committee oh committee kamanahla me pahn wiawi. Oh chairman en doula tiada irail kei me pahn wia chairman en rongamwahu nan ehuehu deputy kan. Irail pwukat iei me iangahki Wahnpoaron Patrick Ringlen sang MMCM, Wahnpoaron Wilson Eckenberger sang MMCU Kasipiki, Wahnpoaron Werner Patrick sang MMCK, oh Wahnpoaron Finale Joel sang deputy en MMCSNK. Eri pwehki aio, Finale Joel sohte iang patoh nan committee o, a sang manaman me tungoalenki chairman o, I tiada kelehpw nan Malpalisekere, Andrew Saret, me pahn wia nan MMCSNK. Manaman me komw sapwellimomwi. Chairman me I tiada, oh wiahda. Ire keieu me koasoandi committee, iei irail pwukat pahn mie sapwellimamwail keinemwe kalelapak de concern me pid program en rongamwahu, a irail pwukat me kumwail pahn pwurehng irail. Oh tohn me pahn wia sawasepen irail pwukat nan ehuehu deputy kan, iei irail akan me iang towe committee en rongamwahu nan pwihn apwahpwalih. Patehng irail akan me wia pahpahn pwihn en ehuehu mwomwohdiso me irail me pahn patehng irail apwalih rongamwahu nan deputy kan pwehn kak salongomwahu. Ni karasepe, senior pastor en Emmaus iang towe committee en rongamwahu nan pwihn apwahpwalih. Ih me pahn wia nan Emmaus. A mwomwohdiso kau me sohte wia parail nan committee en pwihn apwahpwalih, iei irail pahpahn pwihn kau me pahn wia irail ong nan. Pwe pwelpen kak mwahu. Committee peki wapak de pak kihdo, sounpadahk Elder Ringlen de pak, pwe de ia, atrapa neden kona turan. Keriau me ieu me committee tehk iei date me patoh nan program me patoh pahn kupwuramwail. Me patoh nan program me patoh pahn kupwuramwail, kilikilang me July 17, 18. Kapwungpwungla pahn kohieng July 10 oh 11. Ih me rongamwahu pahn wiawi kaidehn 17, 18, ahpw 10 oh 11. Committee pil doula pil tehk ma soh konehng en mie irail kei me pahn ketpeseng nan deputy kan pwehn tehk pwelpen rongamwahu nan 2021, duwehte dahme wiawi nan 2020. Mwohn ei pahn patohwan kasalehda irail kan me committee peki ren iang ket nan ehuehu deputy kan, a I men tungoal sakaradahn pahn kupwuren irail ako me ketpeseng nan pahr keieu. Committee peki ma kak wilialihda nan pahr eto, ekei me kak pwehn kak ketilda deputy kan. Committee koasoanehdi me chairman en rongamwahu 2021, ih me pahn ket de patoh nan deputy en MMCM. Ih Wahnpoaron Kodoro Loren. Nan MMCU Masliki, ahpw mehlel mwomwohdiso nan Masliki iei Wahnpoaron Henry Wilson. MMCK iei Wahnpoaron Pengkeren kan me wia samatail kapten nan pwihn apwahpwalih pahr wet. Oh MMCSNK, saik koasoandi. Oh ma mehmen volunteer, a kak. Report o, Mister Imok, de, kitail apwalih ire nempe 1. Me pid pilipildahn committee rongamwahu nan deputy kan. Dopwokda, mie mahsen ko? Imo, kisin committee ko? Okay. Pwe lepeo ko, pwe dahme, mwarakan me sansalehr iei irail me. Iang irail kan me sansalehr. Mwo, Mister President, me I men kalelapak pwe Mwahl wet kamanahda sidohsa rehn tepel. Committee sohte patohwan sidohsa rent. Ahpw wini me konehng ieremen rent en ia. Ieremen. Kalahngan. Mister Chairman. Komwi Charlie. Lella pali lama, nempe ieu. Finance Committee kemehsang. Koaros me utung, mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, mehn motion, koaros me utung mwahl wet en sapwellimangihda recommendation en committee rongamwahu, mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh, motion pweida, rong nempe ieu. Nempe riau, e dohn ansou kapwilihdo. Date mwahu. Date mwahu, e kak siau ia. Nempe siluh, e sohte kapwilihdo, e sohte. E sohte, sohte sansal. Oh, Chair, e pid nempe siluh. Ngehi me patohwan itar, a pil sohte itar. Pwehki ni atail wia pwihn ieu, a sapwellimatail kaun akan men ketpeseng. Aramas irail sohte men ketpeseng, a ieremen. Mwo dahme pwihn wo irail da, re represent da. Karasepe. Ni ei tungoal doadoahk ehu de peneinei de kousapw, I pahn luke spouse. A kaidehn I pahn luke wasa de luke emen. A ma ren kak pahn padahk, ahi, a kaidehn ren mwo, ong ie, nin duwen ei wia ohl en Pohnpei. Kalahngan, soun kaweid sansal protocol wise. Protocol, yes. Mahsen, komwi Chair. Irail ko me committee kamwomwehda en pwarala nan lipidi teikan. I men kasalehda uhwong en Executive Committee en MMC. Pwe se patohwan koasoanehdier me Henry Wilson, nin duwen eh wia soun kaweid, ih me pahn wia mahsen en kaweid. A I kapingkihong committee arail recommend en ketlahki sohte, a only a recommendation. I pahn nantihong kemehla. Ma re pahn kapitolong pwe re propose, mwomwen me irail me kaun pil nan mwamwalio koasokoasoanehdi soahng. A re sohte kasalehda semen kak, ma kak. Duwehte rahn en rongamwahu, I kalelapak rehn semen waperen, ia de koasoanehdi wihdeklahn rahn. A dene, a I rong, committee en rongamwahu, keskisang manaman en uhdahn re koasoanehdi rahn, oh report me ih me re koasoanehdi. A sohte peki pil nan mwamwalio en pwuhpwuri. Ih committee lao mwamwal me oh iangahki report ren. Kalahngan komwi, Secretary, mahsen pwehn iro. Mie me komwi mahsanih report? Soh, mwo me patohwano, koasoanehdier schedule en sapwellimatail pokon kan. Me keriaun weekend me pahn wiawi. September, November, rongamwahu koasoanehdier keilahn aio. En koasoandi me wiawi nan pahr en, tokoda ni rahn, weekend kesiluh. A ih me committee men kapwurelahng ni dahme kin wiawi me keriaun weekend. Keriau, rongamwahu en Pohnpei me kitail kataman ni July 15. Kitail sohte kak kataman mwurin July 15. Mwowe me kitail. Eri me wiawi, me kahrehda ke sohte, 17 lih, paldahsang ni 15 en July. A ih uhdahn schedule me pwungen ni 10 oh 10. President. Kalahngan kaweid komwi. Nan MMCM, e pakairkier 17, 18. Wia koasoandi me wiawi sang pelien, usikilahn. A dahme Krais me wiahda koasoandi pali, sohte kak en katamankihda keilahn aio. Oh lel ansou me sounpwong ehu luwe, Kalahngan en komwi, weliepe, kitail ketiket nan mahsen me report en committee me pid, weliepe en committee lada, oh date, komwi finance. Oh nin duwen atail pil kataman rongamwahu, sang atail apwalih pokon sili. Nin duwen atail apwalih rongamwahu, pil rongamwahu, wihk me 15 kapila. Pwe irail me sohte mwesel sang wet. A ma kitail pahn mahsanki atail pahn wet kataman rongamwahu, ma konehng kitail mahsanki September 5, irail me sohte. Ahpw nin duwen koasoandi samatail ko, wihk me 15 patohla July, a ih me kitail kin doadoahngki oh apwalih rongamwahu. Eri, ih me pil sansal se iang patohwan me rongamwahu rahnwet, kitail pahn sapwellimaniki 15. Wihko, ni imwin wihko. 15 pil. Eri, Kalahngan en kaweid, kitail ketiket nan mahsen men rong. Kitail pil kak kapwurehla report en pweida samwa. Mie keriemen? Keriemen. Koaros me utung, kitail en delay report, kapwurehla committee mahsanih ei. Ei. Oh mahsanih soh, motion pweida, oh item ko, kapwurehla committee en daiksang, kapwurehla kitail lakapw. Last day. Ndola report. Kalahngan, Mister President. Ehu ire me committee chair aio pil recommend mwahl wet en kak pakairkisang nan dipti kan, me pid meirong kan me wiawi nan rongamwahu. Meirong riau kitail sapwellimaniki nan pokon rongamwahu kan ni kaudokin koasoang oh kaudokin pokon. Committee peki kangoang en wiawi dipti kan en kalahngan ngoangki rikada meirong kan oh kasapahdo nan ohpis en sounkaweid ni karowarap. Kalahngan reporter, anahne specific. Reporter kasalehda dipti kan en ngoangki rikada. Kitail sohpilada kitail sohte me pahn pwukoa. Committee. Ih, demeleng committee me pahn doadoahk nan ehu dipti committee. Okay, okay. Chair, mie weliepen rongamwahu nan. Ia, mwo reporter, sohte mwomwen sohte. En kak patehng, eh? Ei. A ma kasalehda, irail ko me pilipilda, that's proper. Irail me committee pilada en apwalih de sewese ehuehu lepidi kan me duwehte wahnpoaron Frederick lepidi en MMCK, en pwukoahki oh ketikihdo meirong kan. Committee, kumwail karonge, kumwail ko me pilipilda pwehn apwalih rongamwahu nan ehuehu lepidi kan, kumwail pahn pwukoahki rikada meirong kan oh ketikihdo de patohwan nan ohpis en sounkaweid. Sohte pahn ndasang mie, sohte mie te men ndasang rongamwahu, eh? A ihs me MMCM, nan komw pil pwurehng wadek nan lepidi kan? MMCM ngehi me wia acting chairman, ei. Komw pil pilada komwi? Sure, committee, ei. Okay, MMCU. MMCU Wilson Ekel. Wilson. Iang committee. Iang committee. MCNK, saik? SNK mie. Panali. Panali. Ahpw wiliakapwada Andrew Sal pahn. Oh, en kak sansal me uhdahn re pahn pwekpwek. Ehukihong samworo. Ren kapakap meirong o. Ih me sansal, ketin kena mai pahn kak meirong ehukihong samworo. Me sansal, mwohn suwed, sansal suwed. Concern ong meirong o. I men song wiahda motion ehu ma meirong en pahr wet pwehki ah rongamwahu pahn nan Lopidi, ah en kak patohdiong nan Lopidi pwe komwi lipilipil en kak apwalih rongamwahu nan Lopidi pahn. Kalahngan. Kalahngan kaweid, motion me e pahn suskihla, koaros me udurong recommendation en committee, nin duwen ah pwekdeklahr, mahsanih ei. Oh mahsanih soh, usen pweida. Kaimwisekla, Mister President, irail ako me committee peki ren kak ketisan ale piko, irail me pahn pwukoahki mahsen en luhk rahn sarawi. I pwukoa me re pahn sapwellimaniki mahsen en luhk. Pekpek wiawi Deputy kan, kitail en lokolok wahnpoaron Werner Frederick me wia chairman Deputy en MMCK, sapwellime ipwidi ni July 11. Nan lokaia kitail en iangahki sapwellime ipwidi o kak kin ipwidi o. Kalahngan. Mie mahsen pen report. Report mie nan item number 3, nan report e mwomwen siluh me sokla. Me pidada irail ko pahn patohla nan. E sansal me pahn patoh SNK, I sohte sansal nan report. Kalahngan pwehki reassign me mie iro, re pahn kapatail me pwurehdo. Kalahngan. Koaros me udurong lospei, mahsanih ei. Ei. Mahsanih soh. Me motion koaros me udurong mwahl wet, en sapwellimanikihda recommendation en committee rongamwahu pahn pweida. Soahng pahn wadek, mahsanih ei. Ei. Oh mahsanih soh, usen pweida, re lokaia committee.